Oh. Uf. En 1982, que mi estis 20-jara mia gepatroj donacis al min mian unuan komputilon. Ĝi estis la fama Spectrum, la unua komputilo aĉetebla por la mezklasa familioj en la Eŭropo. Jam la unua rigardo estis nekredebla. Imagu vi, ĝi havis 40 kilobajtian ĉefmemoron, kaj la ekrano estis 256 puntojn larĝa. Mi tiama revo krei videoludojn ŝajnis fine ebla, ĉar la Spectrum havis facilan programlingvon. Mi lernis programi per ĝi. Mi nur bezonis 3 semajnoj kaj la mia vivo tute ŝanĝiĝis. Tiu malgranda komputilo kaj ĝia sinteza lingvo estis la malo al miaj instruistoj. Ĝi neniam kriis. Ĝi neniam hontigis min. Ĝi neniam estis maljusta aŭ arbitra. Fakte, ĝi neniam eraris. Se io ne funkciis, la kaŭzo certe estis ke mi faris ion malbone. Dank al Spectrum, mi lernis resisti la frustron, mi lernis ke por bona programaro mi povas fari ion ajn. Tial, hodiaŭ mi volas paroli al vi pri la plej uzata programaro en la mondo, lingvo. La lingvo estas programaro kiun ni uzas por debati kaj pensi. Ĝi estas la protokolo kiun ni uzas por trovi niajn santavolanojn. Ĝi estas la hilo kiun ni uzas por lerni kaj konstrui kuntekstojn kune. Tial, lingvo estas tre grava por mi. Mi estas membro de laborkooperativo. Kooperativoj, kiel ĉiuj formoj de ekonomia demokratio, nur vere funkcias se ili kuŝas sur vera santavolana komunumo. Ĉiuj ni komprenas ke tio kio faras nin komplementa al aliaj homoj, kio faras nin sentiĝi santavolanoj de nia kunuloj, ne estas ke li uzas la saman programaron uzitan de nia malnova lernejo aŭ la programaron konatan de nia gepatroj, sed ideoj, agomanieroj kaj pensmanieroj. Same, fizika aŭ lingva proksimeco ne devus limigi kiu estas parto de nia komunumo. La kooperativaj de nia grupo serĉas nek samnaciojn, nek homojn de partikulara kulturo aŭ origino. Ni serĉas santavolanojn. Nu, la problemo ne estas kiun lingvon ĉiu heredis el sia gepatroj, aŭ kiun lingvon ili lernis en la lernejo, sed kiun lingvon ni elektas por nia komunumo. Multaj da kriterioj prezentiĝas eblaj. La komerca valoro de la lingvo, la nombro de parolantoj, la lingvo de la kreintoj de la komunumo. Nu, kiam en nia grupo de kooperativoj ni indianoj pensis pri tio, la unua atento estis elekti naturlingvon. Sed la hispana, la angla, la germana aŭ aliaj naturlingvoj ĉefe havis du problemojn. Unue, la denaskaj parolantoj ĉiam parolas pli bone ol aliaj. Ĉiam ŝajnas pli aloaj, pli inteligentaj ol aliaj. Due, ĉar ili uzas la saman pensprogramaron kiun ili uzis ĉiam antaŭe, la ilo ne helpos ilin imagi novajn aferojn. Kontraŭe, ĝi probable revenigos ilin al la iliaj originaj kuntekstoj. Konsekvence, se ni akceptas naturlingvon kiel bazan programaron de nia komunumo, denaskuloj pensos kiel ĉiam, kaj la alia pensos malpli bone. Simple, naturlingvoj ne estas optimumaj por transnacia komunumo. Ili ne estas bona startpunkto. Kial ne uzi lingvon kiu helpu nin esti santavole kaj pensi pli bone? Tie ekstere
estas lingvoj kiu difinas sin kiel la liberan programaron de la lingvoj. Ili nomiĝas la lingvoj. Cetere, ili estos parto de la komunaĵo, kaj ili estas disvolvitaj de komunumoj de ludemuloj kiu plibonigas kaj uzas ilin. Fakte, la plej granda kaj grava el ĉiuj ili, Esperanto, organizas sin kiel komunumon de libera programaro. Poŝlistoj, fondaĵoj, distribuitaj retoj de kontaktoj, lokaj grupoj de uzantoj. La ĉefa malsamo estas ke ili komencis preskaŭ unu jarcenton antaŭ la TOTO ŝanĝis nian vivojn. Krome la kreanto Lazaro Zamenhof, kiel la nunaj programistoj, tre zorgis pri uzebleco. Vi povas lerni ĝin en 3 monatoj kaj atingi plenan dulingvismon en 1 jaro. Ĉar ĝi estas perfekte regula kaj la vortaro originas precipe el eŭropaj lingvoj. Zamenhof pensis Esperanto kiel internacian lingvon, la duan lingvon de ĉiuj. Ne estas sekreto ke li malsukcesis rilate tiun celon. Kiel tiuj, kiu pensis ke la sukceso de Linuxo estus fari Windowson kaj Apple minoritataj mastrumaj sistemoj. Tio kio faras lingvo internacia tute ne rilatas la lingvo mem, sed al geopolitiko kaj ekonomia pezo de la ŝtatoj kiu uzas ĝin kiel oficialan aŭ komercan lingvon. Bedaŭrinde, en la internaciaj rilatoj ankoraŭ armeoj kaj bankoj estas pli grava ol gramatiko. Sed via mondo, nia mondo, ne estas la mondo de la rilatoj inter ŝtatoj aŭ internaciaj. La nia mondo ne estas internacia. La nia mondo estas santavolana. Europa Unio uzas Windowson, sed ni indianoj uzas Linuxon, ĉar Linuxo permesas al ni labori pli bone kaj esti pli liberaj. Ni tute ne zorgas pri la lingvo de la administraj konsiloj aŭ la staboj de la grandaj armeoj de la mondo. Ni nur devas zorgi pri tio. Kiu ilo estas plej utila kaj faras nian komunumon plej libera. Linuxon instruis al ni tio. Ne estas necese ke ilo estus tutmonde uzata aŭ uzata de la ŝtato aŭ preferata de la grandaj entreprenoj por ke ĝi estus la plej bona por ni. Kontraŭe, kio estas tutmonde trudata, multfoje rilatas al la nehomaj gigantaj eskaloj de la povoj. Sed ĝi ne respondas a la necesoj de ludemaj komunumoj, kiu sole volas lerni pli, pensi pli bone, produkti pli santavole kaj trovi novajn santavolanojn. Tial, antaŭ 3 monatoj, en nia kooperativo, ni komencis lerni Esperanton. Ne estis malfacile, ĉar dank al sia reguleco ĝi profitas el naturaj lernoprocesoj. Ekzemple, se vi ekscias ke ĉiuj substantivoj finiĝas per O, ĉiuj verboj finiĝas per I, kaj ĉiuj adjektivoj finiĝas per A, se vi lernas la vorton helpo, vi aŭtomate lernas ankaŭ la verbon helpi, kaj la adjektivon helpa. Fakte, vi normale lernos fari ĉiujn verbajn tempojn en via unua semajno. Kaj per la lerno de nur de 4 elementoj oni sukcesas en grandaj penoj esprimi 45 malsamajn ideojn. Necesas nur 12 da radikoj por konstrui milionojn da vortoj. Milionojn, vere, milionojn. Kaj estas grava.
En Esperanto ne ekzistas justa akĉento. Via akĉento estas certe justa. Plian fojon la mirindaĵoj de la libera programaro, ĉu ne? Ni indianoj pensas ke nia sperto montras ke ni povas peti al la lingvoj tion, kion ni petas al la programaro. Bone funkcii kaj esti libera. Sed ankaŭ permesi al ni ĉiuj esti santavole kaj speciale permesi al ni ĝui esti kaj kunlabori kiel santavolanoj. Estis granda honoro por mi. Dankon.